Salut les pauvres. Suite de la vidéo retour de course, sans ma Galax, je vais faire une dégustation, c'est nouveau. J'ai de comparer le 85% contre le 90%. Est-ce que ça vaut vraiment le coup? Alors déjà, j'ai ouvert à l'avance parce que, comme je suis pauvre, je tiens le téléphone à la main, c'est compliqué. Alors est-ce qu'on voit une différence déjà à la couleur du chocolat? Est-ce que celui de droite, 90%, vous semble un peu plus foncé? J'ai l'impression. Je pense que oui. C'est très léger. Alors je vais commencer par manger le 90%. Je vais pouvoir faire des petits bruits de bouche. Ça va être magnifique. Écoutez ça. Bon bah, rien à dire, hein, c'est bon. Hein. C'est du chocolat noir quoi. Moi je le trouve pas trop amer, ça va pour 90%, c'est pas mal. Vous m'entendez manger là? Mais il était pas mal celui-là. Ah, pour rappel, celui-là il vaut presque 2 euros, celui-là un peu moins d'1,50€, il y a 50 centimes d'écart à peu près. Alors je vais voir si j'ai trouvé celui-là beaucoup plus sucré ou pas. Suspense. Alors on sent un petit goût sucré mais alors très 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 léger. La différence est vraiment très très faible. Hein. Alors, je trouve le 90 un peu meilleur parce que je suis quand même un grand amateur de chocolat bien noir. Alors pour rappel, bon là j'ai mangé un petit carré. Donc là c'est le 85. 1,6 g de sucre dans le carré et dans l'autre il y en a 0,9. C'est vraiment très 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 léger. Après vous pouvez comparer comme ça. Protéines, fibres, tout le reste c'est pareil. Un peu plus de gras dans le 90 forcément parce qu'il y a moins de sucre. Rien d'exceptionnel. Voilà. Je pense que vu le prix, franchement, comme je le pressentais, le 85 est moins cher et la différence est vraiment faible. Je vais laisser le 85. Allez, à plus les pauvres.